Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола хамиз къо, 25-абилеб апрель, гӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикалъул Халкъияб Собраниялъул анкьабилеб ахӀиялъул 32-абилеб сессия тӀубитӀана Заур Аскандеровасул нухмалъиялда гъоркь. Гьениб гьоркьоб лъун букӀана 32 суал. Бицана Дагъистаналъул сахлъи цӀуниялъул рахъалъ суалазул хӀакъалъулъ. Къабул гьаруна СВО-ялъул гӀахьалчагӀазе квербакъиялда хурхарал ва цогидал законопроектал. 27-абилеб апрелалъ Дагъистаналъул пачалихъияб медицинаялъул университеталъ ва сахлъи цӀуниялъул министерствоялъ тӀубитӀизе буго «Актуальные проблемы здоровья населения и практического здравоохранения» абураб гӀилмиябгун практикияб конференция. Гьелда рорхизе руго сахлъи цӀуниялъул рахъалъ кӀвар бугел суалал. ТӀехьалъул ва авторасул ихтияралъул тӀолго дуниялалъул къо кӀодо гьабуна МахӀачхъалаялда «Арбат Медиа» абураб тӀахьал ричулеб тукада. Тадбиралда гӀахьаллъана тахшагьаралъул Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб 50-абилеб школалъул цӀалдохъабиги. Гьениб гӀахьаллъаразда гьоркьое йикӀана «ХӀакъикъаталъул хӀалтӀухъан» Кавсарат Сулеймановаги. Халкъияб Собраниялъул депутат Руслан Ибрагьимов, Хасавюрт районалъул бетӀерасул тӀоцевесев заместитель Багьаудин Мамаевгун, спорталъул управлениялъул нухмалъулев ВахӀид Касимовгун ва депутатасул кумекчи Эльбазур Байсуркаевгун щвана районалда ралел ругел лъай-кьеялъул объектазде. ТӀоцере гьел щвана балеб бугеб 200 лъимадуе бакӀ бугеб Къуруш росдал ясли-ахалде. Объекталда хӀалтӀаби тӀуразарун руго 75 проценталъ. Хал гьабуна Шагада росулъ балеб бугеб 200 бакӀалъулаб школалъул ва ЦӀияб ИчичӀали балеб бугеб 392 бакӀ бугеб школалъул. Объектазда хӀалтӀаби рагӀалалде рахъун руго. Солнечная росулъ балеб бугеб 804 бакӀ бугеб кӀудияб школалдаги хӀалтӀаби рагӀалалде рахъун руго ва бачӀун буго хӀажатабщинаб мебель. ЦӀорорал хасалил къоязулгун къолъикӀлъи гьабун тӀаде щвана гвангъараб бакъул къоязул их. ГӀурччинлъи баккулеб сверухълъи чӀаголъулеб гьеб заманалда гӀадамаз байбихьула сверухълъи бацӀцӀад гьабизе, парказда, жамгӀиял бакӀазда субботникал гьарун, рекарал, хварал скамейкаби къачӀан, рищникъул нахъе босун ракӀа-рахари гьабизе. ТӀолабго улкаялда гӀадин, Хунзахъ районалдаги тӀоритӀана гьединал субботникал. Цадахъго хӀалтӀулел коллективалги цолъула, гъункула. Школ-лъимал ругони, гьел захӀматалде ругьун гьарула. 20-абилеб апрелалда районалъул киналго гӀуцӀаби данделъана гьединаб субботникалда. РацӀцӀад гьаруна лъел-мухъал, жив-живасул хӀалтӀулел бакӀал, чӀана ва рахана гъутӀби. Цо-цо бакӀазда лажбарал рахун кечӀезаруна заборал, гордазул рамаби. Казбек районалъул Гертма росдал къватӀалъе хасаб ролаб операциялда гӀумруялдаса ватӀалъарав ва БахӀарчилъиялъул орденалъе мустахӀикълъарав МухӀаммад Пирбудагъовасул цӀар кьуна. ЦӀар кьеялъул тадбиралда гӀахьаллъана жамгӀияб хӀинкъи гьечӀолъи чӀезабиялъул рахъалъ районалъул администрациялъул бетӀерасул заместитель Басир Нуцалов, росдал бетӀер Юсуп Бариханов, диниял церехъаби, мугӀалимзаби, цӀалдохъаби, бахӀарчиясул цебесеб гӀагарлъи, гьудул-гьалмагъзаби ва классцоял. Гьениб Басир Нуцаловас абуна, МухӀаммад Пирбудагъовасул ва Салатавиялъул, гьединго васазул бахӀарчиял ишал кидаго кӀочене гьечӀо. Жакъа нилъеца гьел чӀухӀигун ракӀалде щвезарулелги, гьезда цере бутӀрул къулулелги руго. МухӀаммадил эбел-инсуе мустахӀикъаб тарбияги кьун, гьединав вас гӀезавуралъухъ баркала бугоян. Гьединалго кӀалъаял гьенир Баирхановасги росдал имамасул заместитель Нур-Самад Мажидовасги гьаруна. Данделъиялъул ахиралда бахӀарчиясул эбел ПатӀимат Пирбудагъовалъ тадбир гӀуцӀарал ва гьенир гӀахьаллъарал киназего баркала зайир гьабуна. МахӀачхъалаялда гьудуллъиялъул минаялда Дагъистан Республикалъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовас 40 муниципалияб хӀалтӀухъанасе кьуна республикаялъул шапакъатал. Гьезда гьоркьоб Гъуниб районалъул администрациялъул аппараталъул нухмалъулей Эльмира Юсуповалъе кьуна «Заслуженный работник муниципальной службы РД» абураб хӀурматияб цӀар. 28-абилеб апрелалда Бузнаса нух бахъулеб бакӀалда Ахадерил къварилъиялда, гьеб нухлул кӀудияв МухӀаммад Камил Дибировасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀулеб буго кӀудияб мажлис. Киналго жидее садакъа кьезеги бокьарал гӀадамал рачӀине рес буго гьеб бакӀалде бахъулеб нухги бихьизе, гьабулеб хӀалтӀул хӀисабги гьабизе, цоцаздаги рихьизе. Спорталъул гӀумруялдаса. Дагьал церегӀан къояз Нальчикалда тӀубитӀана гӀисинаб гӀелалда гьоркьоб столалда хӀалеб теннисалъул рахъалъ СКФОялъул первенство. Гьенив гӀахьаллъарав Кизилюрталда чӀарав ЦӀумада районалъул Агъвалиса АхӀмадов ХӀабибица живго ва кӀи-кӀи цадахъ хӀан ккуна тӀоцебесеб бакӀ. ХӀабибица теннис хӀалеб буго 8 сон тӀубаралдаса. Жиндирго 11 соналда жаниб гьев бергьана батӀи-батӀиял даражаялъул къецазда. Хьул буго ХӀабибил жеги кӀудияб бергьенлъаби цере рукӀиналда. Баркула гьесда щвараб бергьенлъи, гьарула щулияб сахлъи. Шамил районалъул ХӀебда росулъ рукӀана эркенал гугараялъул рахъалъ зоналиял къецал. Гьенив 35 килограммалда бергьана КӀуядаса Набиев Халид. Халидица гӀумру гьабулеб буго Унсоколо росулъ. Гьесул тренерги ккола Унсоколоса ГӀабдуллаев ХӀамзат. Баркула бергьенлъи. Пермский краялъул Кондратово шагьаралда фехтованиялъул рахъалъ тӀубитӀараб Россиялъул чемпионаталда Хунзахъ районалъул ЧӀухӀилъун кколей Айзанат Муртазалиевалъ бергьенлъи босана 15-11 хӀисабгун Татьяна Гудковалда тӀад. Баркула гьелда бергьенлъи. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.